Pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat utawi PPKM darurat COVID-19 katampenin pinaka kebijakan dilematis. Tios punika pemerintah ngwatesin parikrama mangda kasus nenten maweweh. Nanging krama taler muatang malelungan antuk nagingin pabuat pangan ipun sarahina. Akademisi sane sapisanan Rektor Universitas PGRI Mahadewa Indonesia, I Made Suarta maosang, pamargin sane pinih becik kambil ring tengahing PPKM darurat sakadi mangkin, inggih punika setata tegep nganutin protokol kesehatan prokes, utamanipun nganggen masker sane patut. Sangkaning antuk nes panglahlah kasus COVID-19, nanging ring baga tiosan krama kantun sida maparikrama antuk nagingin samian pabuatipun sarahina. Dadosnyane pamargi pinih becik antuk nambakin panglahlah COVID-19, anut dane inggih punika negepin pamargin prokes. Di satu sisi kita cepat-cepat ingin menuntaskan corona ini. Sebetulnya COVID ini menurut saya ya, setelah saya amati, baik di luar negeri maupun dalam negeri, sebetulnya kata kuncinya adalah bagaimana kita disiplin dengan prokes. Itu saja sebetulnya. Jangan pakai masker sekedarnya atau tidak benar memakai masker. Kemudian sedapat mungkin setiap saat kalau sudah ada peluang cuci tangan. Ke mana kita berkunjung masuk ke ruang cuci tangan. Itu kunci itu. Ya. Bagi saya masker itu penting. Asalkan kita disiplin, corona ini pasti akan melandai. Percaya, saya mengimbau pada masyarakat, jangan pernah meremehkan COVID-19 ini. Mari kita disiplin dengan prokes yang ketat itu. Kalau sudah begitu, selesai semua masalah kita. Kalau tidak, niki, Bu, ibaratnya kakap tumbuh di batu. Suarta sane taler pinaka seniman arja taler nyokong kebijakan pemerintah sajeroning nes panglahlah kasus COVID-19, tur maning saking pakibeh varian anyar virus COVID-19. Kantos mangkin kampus sane kapimpin dane langsung sampun nganutin prokes sakadi nyiagayang genah ngwajikin tangan miwah nyiagayang hand sanitizer saha piranti pengukur suhu tubuh, nenten lali ngicen pangruhan majeng mahasiswa. Pembelajaran daring kadadosang silih tunggil pangupaya nes panglahlah COVID-19 ring wewidangan kampus. Mahasiswa kapatutang nganggen masker, pet prade kapanggih mahasiswa sane nenten nganggen masker, nenten kadadosang ngranjing kampus. Indrawan, Bali.